Social media o tabuk o video mangpili kaisa viral langui tongo norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mangkhana chwla khoroksa bini bag kaisa kosom ka rimani tei a bag bisingni no kaisa chibuk kosom kologma khe bo karoui phunukmani tabuk social media o video viral ongjak tei norok bo saimano wngkhana tamoni bagui o chwla bag bisingo goi chibuk daoi tubi phaikya hade khe salainai mani tui kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa saimangkha o viral video ni mangpili wngkha Rajasthani Jaipur ni hinui saimangkha omo wngkha Rajasthani kaisa hospital o hinui o hospital no o chwla bo bini ilaj khaina phaimani saimangkha bono o chibuk kosom sugui rwkha hinui tei bo o chibuk kosom no bag bisingo dai tubi phaikya tei bo hospital ni emergency o thangui doctor rok no thangui saikya je o chibuk no ano sugui rwkha hinui tei ano ilaj khadi hinui saikya tei bono jephru hospital o bini bag bisingni chibuk kosom kotorma kaisa kologma karma nugui aro tongnai borok rok bo uanajak kha tai o video mangpili no borok rok camera o record khai tabuk social media o viral ongjak tei norok bo nugui mankhana o viral video ni mangpili video ni screen o.